Vive tu vida en silencio. En un mundo donde muchos buscan ser reconocidos, vistos y validados, existe un poder inmenso en vivir en silencio. No todo tiene que ser expuesto, compartido o mostrado. Hay momentos, logros, procesos y bendiciones que se disfrutan más cuando se guardan para ti, cuando no necesitan aprobación externa ni ruido alrededor. La energía más pura y poderosa es aquella que se gesta en lo interno, lejos del ojo ajeno y de las opiniones externas. Cuando haces tus movimientos en silencio, no das espacio a la comparación, ni a la envidia, ni a la interferencia. Eres tú con tu proceso, con tu crecimiento, con tu verdad. Recuerda, nadie puede envidiar lo que no conoce. Nadie puede opinar sobre lo que no ve. Por eso, aprende a cultivar la vida que deseas desde la calma, desde la intimidad contigo mismo. No necesitas gritarle al mundo tus planes ni tus bendiciones. Quien realmente brilla no hace ruido.